Hi, good morning, guys. First Isor ke thanks dia ase, din bhal dia karne. Bishi manu comments kuri thake na, apni la maki tu kile video te nahe na, enika koi thake. Hoile bi duijon bi kam bi alag alag na, bosti te thaki ase hoile bi kam tu alag alag jaga te jai thake na. To hodai tu duijon tu ekta jaga te jabo napare, to etu para video te hodai duijon ahibo napare. Hoile bi aji tu tai loi kena video bana ase aro tai, ki kobo na, olop sorom lage nishina bi ase na tai na. Aro aji tu kile video enika bana ase koile, apni khan kiman jon moi ke support kuri na na subscriber 1K punchai dise. Aro etu etia tu watch hour na, watch hour moi 4000 lagai ase, to 3000 plus hoi kena ase. To morom kuri kena etu sal te tu 4000, watch hour 4000 punchai dibi. Nohole next year te tu aro subscriber hoile bi minus hoi jabo aro watch hour bi minus hoi jabo na, ek mohina, ek sal par hoise koile monetize kuribo naparise koile na. Etu para moi bi bishi try kura ase. Etu sal te ki hoile bi moi la channel bi monetize kuribole na moi bi try kura ase. Etu para apni khan support kura nishina aro modot kura nishina maki duijon ke modot kuri dibi. To duijon tu Zunheboto jai kena aise. Hoile tate bi video tu lobo napare na, kile moi khan ene berabole ja nohoi, kam karne ulai ase na, to video tu lobo napare. Hoile moi ene town khan olop olop clip loi kena, to etu bi apni khan ke dikhai dibole ase. Aro aji tu ki kuri ase koile ghor te moi olop dikhai dibo de. To guys, aji tu ghor te sabi etu dhan na, dhan sukha ase de, dhan na. Moi khan tu etu mohina te tu dhan kata shuru hobole ase na, dhan lobole na. To moi khan tu ekjon duijon najai na kheti te. Ene bosti te kiman jon thakibo sob mili kena aji moi la kheti jabo, kali tai la kheti jabo, enika ase to. Sukhabo lage na. Manu tu ene 40, 50, 30 iman nishina bi ahise tu. Etu para kheti te loi jabo karne aji tu etu dhan sukha kuri ase. Aro etu moi la ghor compound ase etu. Etu flower tu sabi etu. Marigold na ki koi na, marigold na. Etu khan la tu bhal tu najane hoile marigold koi etu. Aji kali phul ulai na. Etu December, January tak thake de, etu tai la phul tu na. Bishi bhal ase, apni khan bi ene ghor bagan side te hoile enika pali bi. Etu tu deri thake tu. Etu first la khan enika ulai de. Aro tai la next duita ase na. Etu khotom howa piche te etu ulabo, etu khotom howa piche te etu choto duita ase na, etu ulabo, enika ase na. Moi la ghor compound bi dawai mar di kena na. Nohole dao pharo para sob etu sapha kuribole tu napare tu. Din tu bishi gorom ase de aji tu. Moi la ghor tu etu ase. Ekta room ase aro ekta chuka na. Ghor bi banabo napare kena ase etia bi. Support kuri thakibi. Ki jane ekdin apni khan support kuri thakishe koile moi bi ene room chuka ta alag kuribo paribo na banabole ghor hoile na. Aro dhan tu sukhai ase koile, ene rakhise koile, pura tu bhal kiba nolabo etu para ene kena hela heli kuri thakibo lage. Hoile phat bhal hoi jabo etu na. Enika khundibo napare na. Koa nishina Zunheboto te bi jai kena ene video olop solop la etu bi apni khan ke dikhai dibo to. Apni khan video tu skip nakuri na last tak sai dibi aro. Kunba notun sai ase koile subscribe kuri dibi. Aro para tak tu moi la video tu last tak sai dibi. Poila poila hala khan bi ase, apni khan bi jai kena sa nai koile etu khan bi sai dibi na. Aro support kuri thakibi. Zunheboto Daily Bazar ase, etu Daily Market. Project Colony. Aro DCL tu tate ase. Daily Bazar koi de, Daily Bazar etu jaga tu. Etu Project Colony ase. Aro etu Cooperative Bank dikhi ase, Cooperative Zunheboto. Aji la din bi fog tu sabi Zunheboto la tu na. Uff, eku dikhibo napare kena ase. Oh, etu Zunheboto Coop Auto Colony na, Coop Auto Colony ase. To apni khan bi bhal para sai lobi, view tu sabi. Enika ase de. Tu maiki la bimar hoi kena ase to. Tai bimar hoi kena ase. Maiki duijon bi kali yate Zunheboto te bohi jaise na. Aji morning te tu bosti ulai jabole ase. Bhal para na dikhi hoise tu.